Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile like dibole naporibi aro share kuri dibi. Aji la first news to Assam Kamrup district te jua kali morning Special Task Force khan pra operation kura time te suspected drugs peddler ke morai dise aro duijon manu ke jokhom kuri di kena ase koi kena janai dise. Tai khan la report hisab te, tai khan tinjon toh Swift car te travelling kura time te firing kura te tai khan etu incident toh log paise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh NSCN IM pra Working Committee NNPGs ke reply dise koi ase. Working Committee pra toh Naga manu khan pra toh decision resolute kuribole nimite time ahise koa la title te Working Committee NNPGs pra toh Government of India lo te collusions kuria toh group ki Naga political struggle toh wrong side te thali di ase koi kena tai khan toh etu allege kurise. NSCN IM koise, bishi groups khan toh treachery, treasonous, disloyalty, perfidious aro Naga freedom fighter la naam karni misha kotha toh koi ase koise. Working Committee NNPGs pra toh 16 point agreement defending kura karni tai khan pra slam kurise aro same manu aro groups khan toh 1997 age te Naga freedom fighters khan toh ceasefire sign nakuria time te kut te bi pa nai koise. Tai khan toh thaka hi thaka nai koi kena ena la kotha toh tai khan pra etu koi ase. Etu toh hosa la ase ki Assam Rifles khan la camp te shelter loi kena buhi thakise koise. Memory toh fresh ase ki kinika SC Jamir aro Kitovi pra 100 AKS toh NSCN IM khatam kuribole nimite Government of India pra loise aro particular tribes te quit notice serve kurise koise aro 35 manu innocents khan toh tate maiki, bacha, students, pastor, teachers, farmers aro chemist, scientist khan bi mili kena morai dise koise. Tai khan la provis role toh Naga freedom fighters thakise koi kena janai dise hoile bi Working Committee NNPGs khan pra Nagas la historical aro political rights te collisions kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Aro moi khan age te news naja age te bishi manu pra hudi ase, moi ajikali toh ekdom, like, YouTube te news te apni khan ke bhal pra update nadi aro din te ekbar hi di ena koi ase toh moi etia koa nishina bishi bhag toh moi ena dibole napare news toh. Etu age te bi apni khan ke dia toh iman khata khata kuri kena news toh di ase ajikali aro bishi bhag toh ajikali moi ekta ekta news hi di ase. Toh etu toh kile ena di ase koile toh moi iman vlog toh nabanai, apni khan ke ekta vlog hi banai dise hoile bi moi apni khan moi la followers poila pra ase koile toh apni khan of course jani kena thakibo. Moi last year ekta yate ghor chuka banaise toh etu toh etu straw leaves la banaise na, etu pata ghor ena banaise toh etu toh wapas moi etu timber la banabo koi ena timber toh kati ase. Toh etu nimite bishi bhag time toh moi tate hi kam kuri ase, timber khan kati ase, ena kuri ase, etu khan nimite moi time toh ekdam nola ena hoi jai, etu karne paria tak toh dibole nimite moi bi koshish kuri ase hoile bi tate kam kuria nimite time toh ekdam nola ena hoi jai, tate kam kuribo dukh pai jai aro morning pra eneka sam tak kuribo ena kuria nimite apni khan ke etu etia koa nishina news toh duita ena dibole naparia ena hoi jai. Hoile bi aji toh ki hoile bi Sunday ase. Etu nimite hi apni khan ke etu news toh di ase. Hoile bi moi working days te toh moi ajikali toh etu kam kuria nimite apni khan ke news toh ekdam dibole napari kena time toh ulai kena hi banabole ulai ase. Toh etu karne apni khan pra YouTube te moi pra toh ini series nadi na ki ena bi bhabna nakuribi de koi kena etu bi apni khan ke request kuri kena janai di ase. Next news toh Longleng te salary napa karne Longleng Unit of All Nagaland School Teachers Associations, All Nagaland Government Primary Teachers Associations aro All Nagaland Hindi Teachers Union pra toh December date 1 te indefinite agitations toh tai khan pra salary toh napa karne launch kurise koi kena janai dise. Tai khan pra joint press release te state kura toh School Education Department khan pra October la salary toh, etu toh teachers khan la salary ase de. Teachers khan la salary toh October la month toh tai khan pra November 30 pra toh sob ke enika salary toh dibo koi kena koise hoile bi, tai khan pra etu nadia nimite December date 1 te DEO la office aro SDEO Longleng office to tai khan pra shutdown kuri kena agitation to jaise koi ase. Aro associations khan pra koa to tai khan pra kuntu itya demand kuri ase etu to tai khan department khan pra fulfill na kuria tak to agitation to jai thakibo koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Manipur la Chief Minister Biren Singh pra to tai khan ekta central government aro UNLF majot te ekta peace accord kuribole nimite sign kuribole ekta New Delhi te tai khan jaise. To tate pra tai wapas aha time te tai pra koa to central aro UNLF majot te peace agreement sign kura to confidential ase koise. Itya karne to confidential ase koi kena janai dise. Tai pra media ke koa to sobse purana insurgencies group khan peace rasta te ania karne Prime Minister Modi aro Union Home Minister Amit Shah ke bishi dhanyabad di ase koise. Aro tate agreement sign kura to tai la hissa thaka nai, etu karne sob to expose kuribole napari koise hoile bi etu tai khan kuntu sign agreement kurise etu to itya karne to confidential ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Nationalist Congress Party President Sharad Pawar pra koa to kun manu pra hoile bi tai khan Congress khan to BJP te join kuribole nimite suggestions dise koile to tai khan party to join na kuribo koi kena etu to tai khan la party side pra to clear ase, ketia bi tai khan tate join na kuribo koise. Tai khan pra to BJP lo te jabole nimite enika votes namangi hoile bi tai khan to BJP ke kerai dibole nimite tai khan ke fight kuribole nimite hi tai khan to tai khan ke vote dibi koi kena enika assembly election te bi mangi ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la news to short news janai di ase. Moi khan next video te log kuribo.